100,000 fáilte roimh a chuirde go gnGaelktacht Mhaigh Cuilinn. Seo linn Fusion Fashion. Hi chuirde, is Míosa Andrea agus inniu tá ag tuairt cuairt Fusion Fashion anseo I Gaeilge Mhaigh Cuilinn. Tarlam is teach sa siopa álainn seo. Sitja in an fúrán I Gaeilge Mhaigh Cuilinn, bín Fiona agus a fireann íontach ag obair anseo is teach I Fusion Fashion. Ní amháin go bhfuil stíl álainn le feiceáil ag Fiona agus an fireann, ach tá an stíl ceann céine le feiceáil is teach sa siopa. Tá gach rud gur bhálinn a bheith agin sa bhordrús a fashionistas. Ní amháin sin ach tá go leor rabha álainn de brontanas nullag do gach ísgrúpa le feiceáil is teach sa siopa álainn seo, agus nach bhfuil na maisiúcán nullag glóite a chuirde. Tá gach rud sa siopa fáil líne, agus tá dearabháin álainn fáil freisin agus cé nóir bhailó dearabháin mar sin a fháil mar brontanas nullag. Cótaí, hataí, brógaí, gúnaí agus na jumpsuits atá cócutianta sa stíl faoi láthair. Gach rud an de gach os ócáid speisialta, más kosher nullag atá an, banis, ihe cin bliana, nó beidir go bhfuil breithlá agat I lár an gíomhra. Tá gach rud an seo díobh agus anois níos mú ná riamh, ní mór dúna bheith a tacúlemuintir áitiúil agus ceannaí sa cheantar. Gur 1,000 maithagí agus 0 honna a chuirde. Slán!